Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Ide Serba Murah. Oke, di video kali ini sob, saya akan memberikan bagaimana cara untuk mendapatkan yaitu efek TikTok suara wulan ya, atau cara memunculkan efek suara wulan di TikTok. Nah, di sini pertama HP saya itu tidak muncul ya, di sini tidak muncul yang efek TikToknya, tapi sekarang sudah muncul dengan cara yang saya pakai di video ini ya. Nah, nanti kalian bisa ikuti atau praktekkan cara yang ada di video ini. Oke. Nah, aku sarankan kalian nontonnya sampai selesai, jangan di skip biar paham ya. Nanti kalau kalian skip nggak paham, nanti akan gagal dan tidak bisa. Oke, di sini kita langsung keluar teman-teman. Nah, di sini caranya mudah banget teman-teman. Kita cari TikTok ya. Di sini kita buka TikToknya. Kalian tahan sampai menemukan yaitu gambar seperti ini ya. Nah, kalian coba cek versi TikTok kalian. Kalian gunakan TikTok versi yang 27.4.4 ya. Ini versi yang ada efek bolanya. Kalau kalian menggunakan efek atau menggunakan versi yang 27.4.3 itu enggak ada ya teman-teman. Nah, bagaimana cara untuk mendapatkan aplikasi versi ini bang? Kalian tinggal cukup ketikkan di sini di Google Chrome seperti ini. Kalian tinggal ketikkan TikTok versi 27 seperti ini ya. Nah, seperti ini kalian tinggal unduh, pilih yang sesuai atau support di HP kalian. Nah, di sini kalau kalian menggunakan cara ini, kalian harus ingat yang namanya kata sandi maupun email kalian, nomor kalian yang kalian daftarkan di TikTok. Karena akan logout untuk masuk ke aplikasi yang baru ya. Jadi untuk biar lebih gampang, tidak sulit lagi ya. Nah, cara selanjutnya kalian bisa lakukan seperti ini. Kalian tinggal buka TikTok. Kalian buka seperti ini, kalian klik bagian alat. Kalian pilih yaitu pengaturan dan privasi. Setelah itu kalian pilih scroll ke bawah yang ada namanya laporkan masalah. Setelah kalian laporkan masalah seperti ini, kalian tunggu. Kalian klik bagian efek baru. Nah, di sini kalian klik efek baru ya. Efek baru. Nah, efek baru ya teman-teman, efek baru ya. Kalian klik. Setelah kalian klik, kita tunggu. Nah, apakah ini membantu? Kalian tinggal iya. Nah, kalau kalian tinggal iya, di sini nggak ada tombol untuk umpan kirim. Nah, kita kembali dulu ya. Kita cek dulu apa efek akun kita yang bagian wulan. Nah, di sini kita klik. Kita tunggu sampai berapa detik untuk mendeteksi suara kita biar bulannya muncul. Nah, jika seperti ini kita klik, lalu di sini kita klik edit audio. Nah, di sini efek bulan kita sudah muncul ya. Nah, di sini terus kita kembali lagi ke bagian sini teman-teman. Ini hanya melihatkan saja ya, belum cara yang tadi. Kita buang, kita masuk ke sini lagi, kalian klik pengaturan dan privasi. Nah, di sini kalian klik laporan masalah ya. Klik laporan masalah karena yang efek tadi belum kita kirim. Oke, kita tunggu efek ya teman-teman. Kita klik efek, langsung ada saya ingin fitur atau efek baru ya. Nah, setelah itu kalian klik seperti ini. Nah, kalau kalian klik iya, otomatis kayak seperti tadi gak akan bisa kirim umpan. Kita klik tidak. Nah, jika kirim tidak, kalian bisa klik perlu bantuan lain. Kalian klik. Terus di sini kalian tinggal siapkan foto yang kalian unggah untuk sebagai bukti ya. Kalian klik lalu kirim. Setelah kita unggah seperti ini, kita isi kata-kata agar TikTok lebih yaitu mempercayai bahwa akun kita belum muncul efek suara wulan. Kita tinggal ketikkan seperti ini ya. Nah, kalian bisa menuliskan seperti ini.
Halo tim TikTok, mohon bantuannya supaya akun TikTok saya ada efek suara wulan. Saya sudah update versi terbaru, jadi mohon dirilis efek suara wulan di akun saya. Kalian tulis nama TikTok kalian ya, atau username TikTok kalian. Setelah itu kalian kirim terima kasih ya, kalian tinggal kirim seperti ini. Kita tunggu. Jika sudah dikirim seperti ini, kalian tinggal tunggu selama 24 jam ya, atau biasanya 2 jam sudah muncul. Nah, setelah itu kalian tinggal tunggu saja ya teman-teman. Oke, cara yang selanjutnya teman-teman, cara selanjutnya kalian bisa yaitu hapus aplikasi kalian. Kalian tinggal masuk lagi ya, seperti itu ya. Oke, semoga bermanfaat sampai di sini. Bye bye.